Куланай пухакансем кӑткӑс ӗҫне епле тунинчен ҫӗршыв аталанӑвӗ килет. Федераци налук хӗсмечӗн республикӑри уйрӑмӗ пӗлтӗр пӗтӗмӗшле хыснана 49 миллиард тенкӗ кӳнӗ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан ҫакӑ 13% ытларах. Налукҫӑсем пӗлтӗр лайӑх ӗҫленине цифрӑсем кӑтартса параҫҫӗ. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗпе федераци хысни 17 миллиард тенкӗлӗх пуянланнӑ. Ҫакӑ малтанхи ҫултинчен 16% ытларах. Республикӑпа районсен пӗрлехи хысни 12% ӳснӗ. Пухӑннӑ пур налукпа та лайӑх кӑтарту. Тухӑҫ куланайне илессине 121% ӳстернӗ. Пурлӑх ҫине хуракан хырҫӑн та ӳсӗм пур – 5% майлӑ пысӑкланнӑ. Налука вӑхӑтлӑ тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр текен каларӑш паян та хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Темле пӑркалансан та, тӗрлӗ сӑлтав шырасан та тӳлемелли укҫана тӳлемеллех иккенне ӑнланни курӑнать. Тухса ҫӳресе тӗрӗслесси малтанхи ҫултан самай чакнӑ – 23% ҫитнӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрӗслев хыҫҫӑн хыснана каякан укҫа икӗ хут майлӑ ӳссе 1 миллиард ытла тенкӗне ҫитнӗ. Налукҫӑсем йӗркелӗх хуралҫисемпе килӗштерсе ӗҫленин ҫимӗҫӗ куҫкӗрет. Вӗсем пӗрле 58 хут ҫула тухнӑ. Кашни иккӗмӗш тӗрӗслев пакунлисемпе пӗрле иртет. Икӗ служба ӗҫӗ хыснана 629 миллион тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Пӗлтӗр контрольпе касса техники ҫине куҫассипе малалла ӗҫлерӗ. Федерацин налук службин республикӑри управленийӗ пӗлтӗр контрольпе касса техники ҫине куҫассипе малалла ӗҫлерӗ. Ҫавна май онлайн-кассӑпа ӗҫлекенсен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Налук тӳлемен ҫыннӑн пурлӑхӗ ҫине арест хурасси пирки йышӑннӑ хыҫҫӑн нумайӑшӗ хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлать, тӳлемелли кӗмӗле кӑларса парать. Ҫак мелпе пӗлтӗр 186 миллион тенкӗ шыраса илме май килнӗ. Ку малтанхи ҫултан 1,4 хут ытларах пулать. Суд приставӗсемпе те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ налукҫӑсем. Вӗсем пулӑшнипе 118 миллион тенкӗ шыраса илме май килнӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев налукҫӑсене тав туса кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех лайӑх кӑтартусем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.